Bantabam, into endinibizela yona yile nto uba ndifuna uniyala. Oko kwabhubha utata wenu zange ndaniyala. Umama uthini na ngoku? Kaloku bantabam ningamantombazana ngoku. Kufuneka ndiniyalile. Ningena esteyijini ngoku, niyakhula nibadala ngoku. Khona into eningayiqondiyo futhi ngoku apha kuni. Niyayibona phofu loo nto? Awuqondi ntoni na mama? Kaloku ningamantombazana ngoku. Intombazana ingangena esteyijini, inezinto ezenzayo. Ningenzeka ukuba ninamakhwenkwe ngoku. Hamba nopheka, ngubani khona ophekayo namhlanje? Upheka uZethu mama. Hayi kupheka wena. Hayi kupheka Zethu, ana Zethu, bekuphekile. Ndimdala futhi kunawena laa nto yokuthanda uyilibala. Thula. Ndizothuma beyi-one eshop. Khona into endiyidingayo pha eshop, ndizothuma beyi-one. Yhu, ayiwa ndizothuma abanye. Usapha mama bengafuni. Uzawupheka. Yho, yezethu. He, umvile umama ethini namhlanje? Ish, abantu abadala nje. He, hayi. Ndimvile caba. Kanye le nto beyithetha ubungayiva wena. Eish, uyaphupha, uphupha emini. Jonga mntase ne, masamse shop xa sesibuya sopheka soyi-2. Ndizakuncedisa nyhani, ndiyakuthembisa. Masahambe kuba undiqhathi. Kudala ndikukhuza, hlukana netshomi, lalela abazali bakho. Kudala ndikukhuza, hlukana netshomi, lalela abazali bakho. Hlukana netshomi, lalela abazali bakho. Hlukana netshomi, lalela abazali bakho. Okay. Bona mntombi. Nyangaphi? Alright. Sharp sharp. Ngena phakathi. Hayi, siyosela idrink. Hayi, asiveli. Ha-ana, masihambe. Ndiyawucela. Kodwa into 1 2 1 2 1 2 phinde siphume kwangoku apha yabo. No, sophuma kwangoku ngoku. Ngamaqhinga ngizothi besiye kushomi ntoni wena na? Andihambi 2 minutes. Masihambe ndiyakucela. Hayi, hayi. Batheni abantwana nabasebahamba bobabini xa beseshop? Basebandixaka bacima kuzopheka ba. Kudala ndikukhuza, hlukana netshomi, lalela abazali bakho. Hlukana netshomi, lalela abazali bakho. Hlukana netshomi, lalela abazali bakho. Hayibo, usuzenza childish wena. Khahlale kusothi bese kutshomi kumama yintoni na? Hayibo. Qheleki apha ndifuna uhamba. Hayibo, kumnandi nje apha kukhole kamnandi. Yintoni engaqhelekanga? Kusekhameni ndinda kanje fumana. Shloko ngoku. Prince. Nazo ke zibandana. Yeah, the sisters. Imsize ke mna ke sisi. Hlala kule ndawo. Hayi, hlala lapha ekhayeni. Hayibo sister. Ngathi akugrand tshomi yam. Ndirayithi mna. Barayithi mna sophuma ngoku apha yabo. Sophuma ngoku. Ndifuna ugoduka kodwa mna ngoku. Hayi nini fethu sophuma ngoku. Saphusha wena ngoku. Nonyaka uzazagqiba i-18 years. Andiyayenzi inqandela. Masambe futhana ngolini mhlala. Hambe kancinci, just 5 minutes. Mamela tshomi yam. Sele nje wena please. Into kangayo nje uzawuthi nje uzophuma fast yabo. Andifuni. Uzothi kutheni umama ndendlini andifuni. Suzenza ngcwele. Sala. Yeah. Bekuhamba nawe. Sina futhi ndiyakushiya nje. Sehamba. Kushiya kanjalo. Kushiya tshomi yam mani. Yho. Wahlala udanga uzohlala. Okay, I get you. See? Sister yakho le. Yeah. Yo. Hayi man, eh yazi. Ingulele kanjani sister yakho? Jone. Ingulele sister yakho man. Ulala yani. Have Hayi, why did you first sister yakho? Ah, sister, strictly. Hayi, kuseyintoni ndithe ndicrush mntana ngoku. Yho. Ah, mntana mdala. Okay. Hayi, masibone yho. Sisiyenzile. Kufuneka siyibone again. Oya. Yho. Cebo. Ya, ngiyibona. Yho. Ayiwana ndawufike ndiphume phaya nkosi yam. Bendisicingo kaloku. Cela isiciko. Uyangoba kaloku asiholi. Wena uzomthwala yena ke na. Uzothatha yena? Andizomthwala, ndizozihambela ngeenyawo ezam. Zonxilile zicela ziyi-one. Hayi uyangoba. Sabe o. Ewe. Niyani? Niyani? Kancane. Hayi sabe. Eh, nisandufika. Hayi sister uyagoba. Sa. Niyahamba? Eh, sihamba. Ngingishiya nantoni? Manje ndiqhabu ke kayi-one. Niyahamba? Hayi ndizigqiba kaloku ngizoshelela. Hayi uyagoba. Nihambe kakuhle. Nabuya nini kaloku? Andikazi noba nibabani. Kade masuke kule ndlela. Yala kade ngayo. Kuya next week. Mtsheni wahlale etshwaleni, wahlale etshwaleni. Wena kuthumile mntana, wahlale etshwaleni. Mtsheni wahlale etshwaleni, wahlale etshwaleni. Wena kuthumile mntana, wahlale etshwaleni. Mtsheni wahlale etshwaleni, wahlale etshwaleni. Mtsheni uhlele ejikeni, wahlale etshwaleni. Mtsheni wahlale etshwaleni, wahlale etshwaleni. Mtsheni uhlele ejikeni, wahlale etshwaleni. Mtsheni wahlale etshwaleni, wahlale etshwaleni. Wena kuthumile mntana, wahlale etshwaleni. Mtsheni wahlale etshwaleni, wahlale etshwaleni. Wena kuthumile. Yho, babhalaza man. Yho, yho. Theba kandishiye neseyiphi into le. Yho. Bhabhalaza mani. Yho, meka kuhle nje. Ekuse. Ye. Ye ndiqhuba umadala ne? Ekuse. Iyasiye madala. Hola. Ekuse kusile lo. Ukuyibethe lo. Kusile ngoyebo. Hayi bo ndiphi. Axoxisa kwesakhe bo. Yho. Ndiphi ngo? Yeah. Ndiphi ah? Hayi besendlini kaloku. Besiringa sonke nje. Hayi bo. Angeke loo nto. Yho, andihambe. Yho, yho, Sendlini. mama. Yeah. Uzibetha fanini. Zethu. Zethu. Mama? Zap. Yho, awusanyabe. Uphi udade? Ndimshiye ngasethaveni. Asethaveni beniyephi? Beseshop. Eyi, ingxaki le nto yenu. Kutheni le nto nizoya eshop kodwa nindixelela uma neshop? Kaloku ndithi wena ububhizi uthetha nomama kwam mina besonqena undiphazamisa ncola. Niyazazi uba ningamantombazana into eniyiyo? Hayi ke ngoku mama. Anisenzelwa neti ngoku into entsha. Niyakhula. Khoza apha endlini wena. Hayi, sezanetshiki ngoku ezi zinto caba zindala. Uthi umtshiye phi ke udadeni? Ndithi ndimshiye ngasethaveni mama. Ingathi uyozela nje kwawena. Bendilapha apha ekhaya nje mna. Yho, hayi, nisenandixaka nina ngoku. Ke umntanam ke kwathini ke ungandixeleli uba udadeni akalalanga ndlini? Wena unazo neentloni zaloo nto? Kaloku mna ndimshiye ehleli neetshomi zakhe ebesithi uyazazi. Ngoku xa ndimxelela uba masibuyele endlini ke nange wathi usamane lokuhlala neetshomi zakhe ndagoduka ke mna 'cause akho mntu bendimazi kwabantu ebehleli nabo. Mntanam, hayi naningekho nje ngoku akhona uyihlo wenu she. Ngoku niphume ezandleni ngoku. Uwesi wena ndandikuthembile ngendlela olulame ngayo. Hayi niyandehlula shem ngoku. Molweni ngentsasa. Uvela phi lo? Athi gqise urhuqa inyawo nezintango ziphethwe ngezandla. Yho, ye hayi ke. Khawusukuma, khawusukuma ndixelele uvela phi. Sukuma, sukuma. Uvela phi? Ukhona into ethi mandikuvuthulule nje ngempama wena. Yho, hayi abantwana bangoku. Wendikuthumile mntana, kutheni wahlala etywaleni? Wendikuthumile mntana, kutheni wahlala etywaleni? Kutheni wahlala etywaleni? Kutheni wahlala etywaleni? Wendikuthumile mntana, kutheni wahlala etywaleni? Wendikuthumile mntana, kutheni uhlele etywaleni? Kutheni uhlele ejikini? Kutheni wahlala etywaleni? Kutheni wahlala ejikini? Kutheni wahlala.